Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang e, cara merawat burung berkutut cuma pakai milet kiloan, tetapi e, tetap manggung, tetap gayer, tetap gacor Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini. Jangan e, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini dan di sini saya akan menjelaskan tentang beberapa cara cuma memakai milat kiloan seperti ini milat kiloan milat putih yang saya gunakan milat putih seperti ini tetapi burung perkutut saya itu tetap manggung gair rajin dan lain sebagainya dengan harga cukup murah saja di sini kalau beli di toko burung atau toko pakan burung ini cuma satu kilonya itu 22.000 seperti itu tapi ini yang yang putih bersih bukan yang uh, apa coklat atau yang merah bukan ini yang putih bersih uh, karena apa burung perkutut saya ini kalau saya kasih pakan yang uh, merek-merek pabrik atau merek-merek terkenal itu malah dia itu malah jarang manggung uh, jarang bunyi karena uh, apa burung perkututnya ini over birahi itu perlu digarisbawahi kalau burung over birahi uh, dikasih burung uh, apa pakan burung yang kiloan saja lebih bagus lagi dicuci dulu ter lebih bagus untuk uh, pakan burungnya dicuci dulu nggak apa-apa dan untuk uh, pakan millet pabrikan itu malah tidak cocok untuk burung perkutut birahi karena apa di, di situ ada ramuan-ramuan jamu-jamu uh, entah itu herbal entah itu uh, tradisional dan lain sebagainya itu uh, malah menambah burung perkutut itu Rajin tidak rajin manggung malah dia polah malah birahi malah over birahi malah over tingkah dan lain sebagainya dan kalau cuma pakai millet putih seperti ini burung saya yang over, birahi, yang over birahi yang over birahi yang over emosi itu malah rajin manggung dan rajin gayer dan kacor lah istilahnya kalau istilah zaman sekarang seperti ini dan cuma millet putih seperti ini dengan murah harganya di pakan-pakan burung atau di pasar itu murah sekali cuma paket melat putih itu uh, karena dia steril juga dia alami steril uh, dan uh, tidak ada bahan-bahan yang terkandung di dalamnya karena bahan-bahan entah itu bahan-bahan kimia entah itu bahan-bahan atau jamu-jamuan karena bila mana uh, perkutut itu terlalu banyak mengkonsumsi jamu-jamuan terlalu banyak mengkonsumsi jamu-jamu pabrik entah itu jamu-jamu uh, itu itu malah tambah uh, menimbun beberapa apa uh, uh, jamu-jamu pabrik yang terkandung di kimia itu jadi uh, menimbulkan burung perkutut itu over birahi dan bisa mengakibatkan kecanduan seperti itu dan mandinya mandinya untuk burung perkutut saya ini yang over birahi ini dan over emosi ini terkadang itu mandinya itu uh, dibuat sesering mungkin kurang lebih itu uh, 2 sampai tiga kali seminggunya karena apa karena dia ini uh, apa burung perkututnya itu over birahi jadi bekuran istilahnya bekuran ngerotan kalau digantang atau digantang di teras, entah itu di ataupun di teras apa, atau di rumah dia itu selalu bekur tidak tidak banyak manggungnya tapi banyak bekurnya seperti itu. Dan uh, penjemuran untuk sesi penjemuran untuk burung perkutut over birahi seperti ini cukup makanannya milat putih saja dan uh, penjemurannya itu cukup sebentar saja sekitar uh, 10 menit sampai. Uh, setengah jam lah seperti itu paling lama setengah jam lah uh, dan di rata-rata itu seperempat seperempat jam karena apa kalau terlalu banyak jemur dia juga uh, akan birahinya malah tambah memuncak karena apa hormon-hormon yang uh, terkandung di dalam burung perkutut tersebut itu akan uh, membangkitkan hormon-hormon tersebut dan uh, vitamin D-nya itu akan uh, apa bagus untuk vitamin C nya bagus tetapi hormon-hormonnya meningkat seperti itu dan memandikannya memandikannya burung perkutut uh, yang over birahi seperti ini uh, cara memandikannya itu uh, dibuat sesering mungkin dibuat sesering mungkin uh, jadi bisa dua sampai tiga kali seminggu karena oh, dia over birahi seperti itu tetapi kalau untuk pencinaan itu dibuat jaja uh, pemandiannya sesering mungkin bisa setiap hari entah itu uh, pagi hari entah itu malam hari seperti itu uh, dan uh, untuk sistem e, merendahkan burung perkutut yang over birahi dengan pakan millet putih saja. Ini di rumah ini, di rumah ini selalu saya gantang ditempel-tempel istilahnya dengan jarak tempel atau dengan jarak yang e, jangan terlalu jauh. Jadi jaraknya jaraknya itu terdekat saja karena apa? Jaraknya itu e, bisa mengurangi birahi, bisa mengurangi emosi burung perkutut tersebut. Kurang lebih jaraknya itu 20 sampai 30 cm bahkan bisa saya tempel tidak ada jarak sama sekali. Tapi dengan catatan burung itu uh, bila over birahi jadi uh, selalu dijasi istilahnya begitu. Jadi dengan jarak uh, 20 sampai 30 cm itu bisa ditaruh di bawah saat di bawah entah itu lantai, entah itu uh, tanah, entah itu uh, apa gantangan itu terserah untuk uh, apa kesehariannya burung perkutut tersebut di rumah seperti itu. Dan kalau perlu uh, millet putih itu, kalau untuk pemberian millet putih yang tidak merek-merek pabrikan atau home industri lainnya, itu bi perlu juga dicuci karena apa dia banyak-banyak uh, kapuknya -banyak istilahnya itu banyak-banyak serbu-serbu -banyak, uh, atau kulit-kulitnya millet putih itu yang tidak berguna istilahnya itu malah bisa mengakibatkan serak jadi uh, dicuci dulu sebesar habis dicuci itu dijemur uh, jadi yang mengambang mengambang di atas itu dibuat saja disaring pakai saringan terus dibuat seperti itu nah, dan tiap malam uh, burung perkutut itu yang over birahi ini saya pegang dan saya uh, istilahnya saya pijit pijit lah entah itu di bagian ketiaknya entah itu di bagian uh, pangkal E, pangkal sayap, entah itu di e, kaki, entah itu di paha dan lain sebagainya. Karena apa itu e, bisa mengakibatkan sirkulasi atau peredaran darah burung perkutut itu semakin lancar seperti itu dan mengakibatkan burung perkutut itu jinak seperti itu. Jadi e, setiap malam, entah itu entah waktu ngopi, entah itu waktu apa, istilahnya itu burung selalu dipegang karena apa? dia mengibatkan satu jina uh, kedua dia terbiasa adaptasi dengan manusia yang ketiga itu dia uh, bau keringat kita bau keringat kita dan bisa mengibatkan uh, mendoro istilahnya uh, kenal dengan majikannya, kenal dengan pemiliknya seperti itu dan pas waktu dipegang itu burung uh, istilahnya itu wajahnya atau uh, wajahnya raut wajahnya itu dihadapkan dengan wajah kita pas waktu dipegang dan lalu diurut lalu dielus-elus seperti itu jadi dia uh, apal dengan wajah kita seperti itu dan untuk penjemuran itu uh, perlu digarisbawahi ini untuk burung overbirahi yang makanannya cuma milet putih itu penjemurannya sebentar saja karena apa dia kalau lama itu overbirahi dan pakan selalu uh, bersih pakannya selalu bersih dan selalu higienis selalu selalu dicek kan terkadang itu kot, Pakanannya itu seling seling di uh, telei istilahnya di uh, kotorannya itu selalu di dalamnya seperti itu, kan? Jadi, burung perkutut itu selalu higienis, selalu bersih, karena kak, bila mana pakannya bersih, e, burung perkututnya juga sehat seperti itu. Dan saya kasih e, pembahasan yang lainnya adalah dikasih asinan, dikasih asinan batu bata merah, entah itu batu bata merah, entah itu asinan ikan tulang sotong, entah itu pasir laut, dan lain sebagainya, atau pasir biasa yang sudah diayai, atau sudah dibersihkan, atau tanah kering yang sudah e, dibersihkan, tetapi yang mengkristal atau menggumpal seperti itu, itu burung-burung itu, itu suka banget dengan asinan karena apa? Kalau saya lihat di alam liarnya itu burung perkutut itu kalau makan atau uh, mencari makanannya juga matok-matok uh, entah itu tanah, entah itu pasir, entah itu kerikil-kerikil uh, kecil atau batu bata dan dan sebagainya. Dan minuman minumannya untuk burung perkutut itu diusahakan selalu bersih karena apa? Karena uh, bila istilahnya satu hari kalau bisa selalu ganti nggak apa-apa e, maksimal dua hari atau tiga hari lah jangan sampai nggak berminggu-minggu tidak dibersihkan sampai mengelumut ya kalau lumutnya itu hijau bersih atau bagaimana kalau lumutnya itu hitam hijau-hijau agak hitam itu itu malah mengakibatkan burung perkutut itu e, sakit apalagi oh, minumannya itu bisa di hingga bisa serangga entah itu jentik-jentik atau uget-uget lah istilahnya atau e, calon Uh, nyamuk itulah jangan sampai seperti itu jadi selalu bersih untuk menggunakannya air minum biasanya saya bisa menggunakan uh, air mineral seperti ini bisa bisa menggunakan uh, air apa uh, kalau saya menggunakan ini tidak anu uh, ini pakai aqua lah seperti itu entah itu merek-merek apa saya tidak menyebutkan satu persatu kalau saya pakai aqua uh, dan yang lainnya itu saya pakai uh, terkadang juga pakai larutan penyegar cap kaki di tega karena apa dia uh, apa istilahnya mengademkan atau menyejukkan burung perkutut tersebut tubuhnya itu tidak panas karena burung perkutut kalau dipegang itu suhu tubuhnya panas banget itu kalau kalau uh, nggak percaya boleh dipegang itu suhu tubuhnya panas oleh nah, karena itu saya sering juga uh, memberinya larutan penyegar cappettigan entah itu larutan penyegar cabada entah itu larutan penyegar penyegar yang lain yang tanpa rasa seperti itu dan kadang uh, larutan itu saya kasih satu hari saja. Jadi seminggu sekali, entah itu seminggu dua kali enggak apa-apa, tetapi langsung dibuat terus diganti air bersih, entah itu air bersih dalam uh, sumur, entah itu uh, air mineral, dan lain sebagainya, tetapi jangan air yang dari PDAM atau POM, karena itu mengandung bahan kaporit, nah kapurit yang bisa mengakibatkan burung perkutut itu malah tambah sakit, malah tambah serak seperti itu, dan diusahakan uh, kalau malam burung itu dikerodong, dengan dikerodong dengan diusahakan itu biar terbiasa, biar terbiasa uh, dia tidurnya nyenyak dan untuk kerodongnya itu harus dipilih dengan warna-warna yang cerah dan tipis, tidak terlalu tebal dan tidak terlalu uh, dia itu nyaman lah istilahnya seperti itu dan selalu bersih, selalu dicuci, selalu bersih seperti itu. Uh, jadi pakan-pakan burung pakai millet putih itu jangan disepelekan karena millet putih pertama itu kandungannya ini kan uh, alami, kandungannya alami, tidak ada bahan-bahan uh, kimia yang lain atau bahan-bahan yang terkandung di dalamnya jamu jamuannya jadi kalau mau dikasih jamu ya dikasih jamu aja entah itu kencur, entah itu uh, apa kacang hijau, entah itu jahe, entah itu uh, bawang putih dan lain sebagainya itu di uh, di extra saja jadi tidak dicampur di seperti sini ini dengan burung-burung uh, yang over birahi saya menyebutkan dengan burung yang over birahi tetapi kalau burung yang belum over birahi bisa dikasih uh, merek-merek pakan tertentu semisal koin, uh, semisal longkong semisal uh, ponik dan lain sebagainya dan semisal pakan-pakan uh, burung home industri yang teman kita buat atau teman kita racik-racik sendiri lah itu bisa dibeli dan lain sebagainya tapi saya disini menyebutkan tentang milad putih untuk burung perkutut yang over birahi seperti ini cuma pada milad putih seperti ini burung perkutut yang over birahi uh, bisa uh, jadi netral lah istilahnya di, tidak memaksimalkan oper birahi dan burung perkutut tetap rajin gacor, tetap rajin manggung seperti ini. Melihat putih yang putih ya, bukan yang coklat ya seperti ini. Dan sudah saya sebutkan tadi ada beberapa 15 15 uh, apa istilahnya uh, cuma pakai milat putih tetapi burung perkutut tetap rajin manggung tetap rajin gacor tetap rajin gayer seperti itu yang pertama itu saya sebutkan lagi sah pakai milat putih yang <tuh> tidak memakai milat putih yang pabrikan atau racikan yang kedua cuma pakai milat putih yang kiloan uh, yang putih uh, higienis dan mandinya mandinya uh, burung perkutut itu dirutinkan dua dua sampai tiga kali sehari eh dua sampai tiga kali seminggu istilahnya seperti itu seminggu ya perlu saya, saya garis bawahi dan penjemurannya penjemurannya sebentar saja karena burung over birahi itu uh, kalau dijemur <tuh> lama itu malah birahinya meningkat. Yang kelima adalah mandikan sampai basah kuyup. Yang keenam eh, tempatkan di teras itu dengan jarak gantang 20 sampai 30 cm. Eh, yang ketujuh kalau perlu millet putih itu dicuci dulu. Yang kedelapan tiap malam eh, burung perkutut itu dipijit atau dipegang eh, selama kurang lebih 20 sampai 30 menit eh, dan penjemuran saja eh, dikurangi penjemuran dikurangi dan eh, kasih asinan, entah itu asinan batu bata merah, entah itu. Uh, tulang sotong dan lain sebagainya, dan pakan selalu bersih. Yang kedua, belas pakan selalu bersih. Yang ketiga, belas minuman selalu bersih. Yang empat belas, kandang selalu bersih. Uh, yang ke lima belas adalah kerodong. Kerodong uh, diusahakan yang tipis, dan uh, burung itu tidak istilahnya tidak gerah, tidak sumuk, dan dan uh, tetap nyaman. Seperti itu, itulah lima belas uh, burung perkutut dengan ciri-ciri pakai nilai putih dengan tetap gacor, dan disertai dengan uh, perawatan, dan disertai dengan... Uh, Istilahnya perawatan sehari-hari dan uh, Burung perkutut tersebut Kondisi burung perkutut tersebut Demikian video dari saya Semoga saja bermanfaat Ambil ulasan-ulasan yang baik saja Dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik uh, Salam Rahayu, Salam Kemania, Salam Persahabatan Dan Lepuh saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh